Butandu egi ebaireho omu itumbi shaaha nka munaana z'ekiro aha kishaaru kya Mijinga omu kyaro kya Kinaka omu gomborora eya Bwaswa omu disiturikiti eya Kakumiro aha nguuto eya Kakumiro Kibaale. Tuyemerera ari tusooka kutiina kwija tubaire nitugamba oba motoka egwire y'amafuta tusooka kutiina kwija hati nibwo turozire abakuruga Kyakinaka ku bari nibaija naitwe twije. Tusangire emotoka ei egwire ekwatsire omuriro. Itwe abataka twaseera eky'okukora twateerera Mister Chairman ahabw'okuba nibo baakwatsize ebya defence omu bwanswa. Abahiire barimu Colin Mugerwa omutuura wa Kakumiro kandi obaire naavuga emotoka y'ekika kya Mercedes Benz namba UAY 786 V obaire naavuga n'endigito hamwe na Sarah Mutesi obaire naakora omu baara omu tauni eya Kakumiro. Eruzingire control ekaruga aha rukuuto eka-overturninga kandi ekakwata omuriro. Tuyambireho poliisi twakwatiranisa hamwe twazimya omuriro. Godwin Mwesigwa orikukurira Pooriisi y'eby'ahanguuto omu disiturikiti ya Kakumiro yaagira ngu bo nka Pooriisi baatandika kucondooza ekyakuba kirugiriireho butandu egi kubaho. Bodies zaabo twaziihaho nituza kuzitwara aha Kakumiro Health Centre 4 omu irwariro rya gavumenti. Emotoka ekiri aha nituza kuronda nayo oku twagitwara aha Kakumiro Pooriisi kwonka yoona ehweire yahwaho. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.